hoói fari de India hoó de dec yían film industries or mazé arekkán decóre hóraf dehár mazé ehón nombor 1 ot fori giyói. Nizor decór mazé ze ekká rosón asé, yían zeto óto hóraf ói zargói. Yíane film or mazé añára saidde óile India hoó de yíanoré becá bicí barík hoiyóre dahá, Musúlman Kiristan honó forok nái, film or mazé añára dekí de. Ar dhákottú Pakistanoré hóraf dahá. Tóile añára e hálot loiyóre zodi saidde óile Indiar hálot bílkul uldha. Film or duniyairé zodi añára félai aiyí de óile, Indiar mazé añára dekí de din ba din koumi barí zargói. Zeén niki onorá hoói faro, Indiar mazé uggúa kanun toiyar goijjé de ki, Musúlman ókkolóttu zodi nomás foitté mone hoó de óile, honó ottór mazé rastar mazé nomás fori nofaribó. Ítarattú mosídot yáto góror mazé forá foribó, rastar mazé fori nofaribó. Toi aziya yó ódode éilla uggúa intarviu, uggúa ódode dórmor Hindúr maiyafua, íbattú ze súlor mazé jonolise fusár lor, Musúlman ókkolé zodi rastar mazé nomás foré de óile tuñí keén hoó? Tuñí hókumotor sáñti diba né? É súlor mazé maiyafua íbaye zuab dedde ki, ói, aññí hókumotor sáñti diyum. Musúlman ókkolé honó ottór mazé rastar mazé nomás fori nofaribó. Íben ossé zodi yíanor mazé añáttu hókumotor sáñti diya foredde óile diyum. Aró añárar zekán India asé, yían óilde Musúlmanor dec noó, yían óilde Hindúr dec. Eré ze hodún Musúlman asé, íinottú Pakistan zagói sa. Kiyá? Yían Musúlmanor dec noó, yían Hindúr dec, étella bóliyóre. अगर इन्हें नमाज पढ़नी है तो या पाकिस्तान जाएं या अपने किसी भी देश में जाएं, ये देश हिंदुओं का है और हिंदुओं का ही रहेगा। यहाँ मुसलमानों के लिए कोई जगह नहीं है। अगर सड़कों पे नमाज पढ़ी जाएंगी तो आप भी सरकार के साथ हैं कि आप भी नहीं पढ़ने देंगे? यस, हम सरकार के साथ हैं। कि कांवड़िया भी तो चलते हैं, डेढ़ डेढ़ महीना चलते हैं, तब सड़क नहीं दिखती, जागरण होते हैं, भंडारे होते हैं, जब आपको सड़क नहीं दिखती। नहीं तो ये बताइए, वो एक हिंदू धर्म कार्य है, वो इतना लंबा नहीं चलता। Yían loiyóre añára buzí farir de, Indiyar mazé hoilla koumi sáfalai giyói de yían.